Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Chers frères, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Finn ariv ler pou nou demaske bann ki kontan fer laleson a lezot, me selman so prop defo li pa pe trouve. Masjid, kouma nou kone, ser frer, ser, se plas kot nou fer namaz, nou ador Allah subhanahu wa ta'ala, me osi se enn plas kot nou akerir lakonesans islamik. Ki serti ki ou pe ramas larzan, ou pe pran larzan ummat, larzan ummat ou pe pran, ou fer anons partou, pe konstrir tel masjid, kontribie, kontribie, kontribie. Partou met anons. Me sa mem masjid, kan fini aranze, masjid la inn fini gagn propriyeter. Se le misie ki propriyeter masjid mintnan. E avek enn larogans, avek enn larogans, ou gagn pou dir masjid la pou mwa. Non selman sa, ena zour ou fer masjid, namaz inn fini, mousalli ankor dan masjid, ankor pe fer sounnat, lalimier inn fini koumans tegn, vantilater fini tegn, ena dimoun mem dan twalet, ena dimoun dan twalet, lalimier finn fini tegn, laport pe ferme. Ou anpes dimoun vinn fer bann program dan ou masjid, ou anpes dimoun partaz lakonesans islamik a bann mousalli dan sa masjid la. Donk, ser frer, ser, li bon ki nou konn realite sa bann kalite dimoun la. Li bon ki nou konn zot realite. Parski kan nou pe depans nou larzan dan konstriksion enn masjid, nou anvi ki nou gagn rekonpans avek Allah subhanahu wa ta'ala. Nou anvi ki bann dimoun ki pe frekant sa masjid la benefisie. Zot fer namaz, zot gagn lakonesans islamik, e nou an retour nou pe gagn sa rekonpans la devan Allah subhanahu wa ta'ala. Me kan misie le propriyeter pe fer sa bann kiksoz la, pena okenn dout, se enn kiksoz ki li bien grav. Li pe al alankont de nou din. Kouma nou kone, dimans sete enn gran zour, kot apre 2 mwa, ou mem plis, masjid partou dan Moris finn ouver, eksepte enn sel masjid ki misie le propriyeter finn deside masjid la pa pou ouver. Pou kelke namaz, sa zour la, masjid la pa'nn ouver, pa'nn fer namaz, pa'nn kapav fer namaz andan. E sa, se pa lapremier fwa. Plizier fwa finn arive. Plizier fwa finn ariv sa kiksoz la. Mousalli pa kapav fer namaz. Masjid ferme. Ena lakle dan masjid. Donk, ser frer, ser, kan ou pe donn ou larzan dan konstriksion masjid, aster get bien. Get bien kisannla ki ou pe donn ou larzan. Arete soutir sa bann kalite dimoun ki pe ramas ou larzan, e answit kan fini mont masjid, se li ki propriyeter, li ki deside kan pou ouver, kan pou ferme, kisannla pou gagn drwa fer program, kisannla pa gagn drwa fer program, kisannla pou fer imam, kisannla pa pou fer imam, etsetera. E lor la ou ena toupe. Li koni, kan ou ti aranz masjid dan sa landrwa la, ou ti demann kas avek tou dimoun. Tou dimoun inn kontribie. Me selman, kan masjid fini aranze, ou sanz diskour. Enn makadam pena bann abitan sa landrwa la zot kontribision. Enn makadam kontribision pena pou bann abitan sa landrwa la. Misie, li tousel ki'nn aranz sa masjid la avek so larzan. Donk, ser frer, ser, pran kont. Pran kont konsernan sa bann kalite dimoun la ki pe anpes dimoun fer namaz dan masjid, pe anpes dimoun gagn konesans dan masjid. Demann avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer laverite prevalwar e ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou kont sa bann kalite dimoun la. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.